Seu Omeru Atza, nàsciu a Solèminis. Passada sa gioventudi a Sestu, finas a s'edadi de bint'annus. Poi mi ndi andu a Sètimu a agiudai unu fradi chi teniemu traballendi de sabateri e ingunis apu cumentzau a connosci ita 'oliat nai su cantu a mutetus, ca nci fiant A su mancu unas dexinas de cantadores chi no atziant a su palcu, però isciant costruiri su mutetu. E deu, a bellu a bellu, m'invitant a cantai in is butegas de su binu, ca fiat una scola intzandus sa butega 'e su binu. E dae de innoi, dae de inguddenis, m'iant connotu ca podemu atziai a cantai a su palcu, su cali sa primu cantada a mutetus dd'emu fata a Dolianova. E aici emu connotu is cantadoris mannus, cumentzendi de Carlinu de Biddesorris, de Taccori de Sestu, de Boicu Pianu su maistru miu de Cabuderra, de Fideli Lai, totu cantadoris chi ant cantau cun mei, Marcellu Matta, Broi, Ariu. E dopu una pariga 'e annus chi apu cantau cun cussus becius, mi seu avvicinau a is atrus cantadoris chi funt bessius a cantai in su palcu, fessit Urru de Burcei, fessit Maxia de Setimu, però bivendi a Sinnai. Cun un'antru de Sinnai Contini a Sinnia emu agatau a su mancu atrus tres o cuatru cantadoris chi podiant cantai in su palcu, però cantant sempri terra terra ca teniant s'emotzioni de su palcu. E aici apu sighiu sa vida cosa mia, mulleri mia logicamenti non fiat cuntenta chi deu nci bessessi a cantai, però sa passioni de su cantu po mei fiat una richesa, poita babbu miu iat cantau cun is mannus, iat cantau finas cun Efisinu Loni, babbu miu. E aici apu sighiu sa vida cosa mia, cantendi cun mannus e piticus. E oi m'agatu diaici a otantun'annu circhendi de m'arregodai ancora su mutetu, su chi apu fatu cun issus e circu de donai consillus a is evenientis.